Wie sent en onse Series von Ehe un wie haben jerät von Ehe es een bät aus een Hus. Een Hus haft een Grunt, wua daut Hus aunjebut woat. Un dan sent de Wenj un dan es doa een Dak. Un wie haben äwajegonen, waut de Grunt es. De Grunt es Gott sien Plon fa ons. Un daut Dak fa daut Hus es de Bunt, waut Maun un Fru moaken, soo daut see toopjetrut sent. Vondoag well wie aunfangen met seenen, waut sent dise vea Wenj fa dit Hus. Un soo es daut foaken gonen deit, wan ekj eene Bootschoft schriewen doo, ekj proow to seenen, woo kaun ekj dit en de baste Wajch rutbrinjen. Un wäajen twee Wenj soo dicht toop vebungen sent, wie woaren dise Wenj en twee Sindach derchgonen, un wie woaren een bät von beid von dee räden. Un dise twee Wenj sent de Maun un Fru, waut es Gott sien Plon fa dee, äa Roll en de Ehe, un dan daut aundre es Deenst. Dise twee, dee schaufen toop. Wie wellen vondoag seenen, waut es daut, daut Gott well haben, wie aus Mana sellen doonen? Un waut es Gott sien Plon fa Frues un woo see daut Ehe aunseenen doonen? Ea wie wieda gonen, well wie noch eemol aunfangen met een Jebäd. Jesus Christus, wie sent dankboa, wie aus Menschen kjennen toopkomen, aus eene Kjoakj kjennen toopkomen. Un wie sent froo, Gott, daut du hast ons daut soo kloa utjelajcht en de Bibel, woo wie läwen sellen, wäa wie sent en die. Wie sent uk froo fa de Bilda, waut du ons jäwen deist, de Väabilda, waut wie kjennen seenen, daut wie bäta kjennen vestonen, wäa du best un dien Plon fa ons. Ekj bäd, Gott, vondoag, wan du woascht derch mie räden, ekj bäd, daut du woascht daut en eene kloare Wajch rutbrinjen derch mie, daut daut jeit leicht to vestonen un uk daut wie kjennen oppjebut sennen en ons Gloowen. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, wan wie von Mana un Frues räden doonen, ekj jleew, doa sent een poa Dinja, waut wichtich sent to sajen. Un ekj weet, väle von ons wudden sajen, oba secha, daut es Woarheit, oba ekj jleew, daut es bloos wichtich, daut wie hia aunfangen doonen, wäajen daut es de Grunt von dise Lia. En 1. Mose Kapitel 1, de 27. Varsch sajcht et soo dit: Un Gott muak Menschen, dee soo wieren aus hee, no sien Plon. Hee muak Maunsmensch un Frumensch. Soo daut sajcht hia, Gott muak Mensch en sien Äbenbilt, soo aus hee wia. Un daut meent nich, daut wie Gott sent. Daut meent nich, daut wie kjliene Aufjetta sent, soo to sajen. Daut meent, daut wie sent soo jemoakt no Gott sien Bilt no, sien Äbenbilt. Un wie sent veschieden jemoakt. Wie sent Maunsmensch un Frumensch. Soo, hia kjenn wie seenen, hia sent twee Jeschlajchta. Twee Genders, soo to sajen. Doa sent bloos twee. Doa sent Mana un Frues. Un wieda jesajcht, daut es Gott, waut ons Maun moaken deit, daut es Gott, waut ons Fru moaken deit. Hee haft ons jesajcht, wäa wie sent. Un ekj weet, en väle, daut es nu Mood, mank jewesse Kultua, wua see sajen, well, wan ekj daut nich jlikjen deed, woo Gott mie jemoakt haft, dan kaun ekj entscheiden, waut fa een Jeschlajcht ekj well sennen. Oba hia sajcht, Gott haft ons jemoakt, Maun ooda Fru. Un ekj jleew, noch een Dinkj, waut mott jesajcht, es daut Maun un Fru sent veschieden. Daut jeit kloa to seenen. Daut es nich bloos daut von buten lat ons aundasch. Daut es bennalich, ekj jleew, doa sent Endanissen, ooda doa sent veschiedne Unjascheeden tweschen Mana un Frues. Un wie sent nich äwareen. Irjent eena, waut Junges un Mejales opptrakjen doonen, dee weeten, von waut ekj räd. Wie haben bloos Junges, oba ekj weet, wan wie wudden Mejales haben, daut wudd kloa to seenen, daut doa een Unjascheet es. Oba de Bibel sajcht ons uk sea kloa, daut wan Mana un Frues uk veschieden sent, wie sent jlikj en Wieet bie Gott. Doa es kjeen Unjascheet. Daut es nich, daut Gott Mana mea räakjent deit ooda Frues mea räakjent deit. Wie sent krakjt äwareen aunjeseenen von Gott. Un dit rät von daut en Galata Kapitel 3, 28. Wan wie dan uk äwareen sent en Wieet, wie haben nich daut äwareene Roll en onse Ehe. Un daut well ekj vondoag aun räden. Gott sien Plon fa woo Mana en de Ehe läwen doonen un uk woo de Frues doonen, daut es von Aunfank jewast. Un soo aus wie woaren en de näakjste twee Bootschoften seenen, Gott sien Plon von dän Aunfank es jewast, daut de Mana de Leida sent un de Frues unjastetten doonen. Daut es Gott sien Plon. Väle wudden jleewen dan veleicht, na, wie seenen daut Sind kjeem en de Welt nenn, daut es veleicht, wua daut aunfangen deed. Wäajen, doa must Ordnunk sennen en dit befriedet Läwen. Wäajen Sind en de Welt nenn kjeem, dan must daut sennen. Oba daut haft von Aunfank jewast, Adam wort ieescht jemoakt, dan Eva, un daut wia Sind, waut daut vedreien deed, daut daut schwoa wort. Daut es nich, daut daut Gott sien Plon schwoa es, daut es Sind, waut Gott sien Plon schwoa moaken deed. Toom Biespel, wie aus Mana sent jesajcht, wie sellen leiden. Oba waut passieet, wan eene Persoon woat jesajcht, see sellen leiden, oba dee bloos fa sikj selfst sent? See woaren see wajchleiden, daut unja, dee woaren aundre Menschen äwagonen, soo to sajen. Waut woat, wan een Mensch woat jesajcht, see sellen unjadon sennen, oba sikj bloos fa sikj sent? See woaren et en de Wajch doonen, waut hinjarichtisch sent un aundre Wäaj. Daut es Sind, daut vedreien deed, waut Gott sien perfekta Plon wia. Soo, daut es nich daut Sind dise Leidaschoft moaken deed. Daut es nich Sind, daut moaken deed, daut Frues sellen unjadon sennen. Daut es Gott sien Plon von dän Aunfank. Wuarom dit wichtich es, es daut Gott sien Plon es nich, daut wie nu trigjgonen, daut et kjeen Unjascheet es. Daut es, daut wie gonen trigj no Gott sien Plon, waut et von Aunfank wia. Un daut haft to doonen met eenaundren deenen. Wan jie befriet sent, un ekj jleew, dit näakjste Poat woat fa jiede Persoon sennen, wan jie nich befriet sent, wan jie befriet sent. Wan jie sent befriet jewast ooda niemols, jie wellen junt noch befrieen. Woo wie en aule onse Jemeenschoft sent un woo wie dee aunseenen doonen, es wichtich. Un daut es aun dise Woarheit jebut. Wan wie en Jemeenschoft sent met eene aundre Persoon, wie sent doa toom an deenen. Daut es Gott sien Jesaz fa aule Jemeenschoften. Ekj sie nich hia fa mie, ekj bruck nich du, daut ekj mea sie. Ekj go en jiede Jemeenschoft nenn, toom seenen, woo ekj de aundre Persoon kaun deenen. Wie seenen en de Äwaschreft, waut wie woaren vondoag derchgonen, es en Efeesa Kapitel 5. Un dit es eene bekaunde Schreftstäd. Un en Efeesa Kapitel 5, wie fangen, wan wie von Ehe räden doonen, wie fangen foaken aun Varsch 22 aun. Un hee fangt aun, hee rät no Frues. Oba dise, wua dit Thema aunfangen deit, daut fangt en de 21. Varsch aun. Un daut sajcht et dit en Efeesa Kapitel 5, 21. Schekjt junt eena däm aundren ut Ieafurcht fa Christus. Un een Wajch toom dise Varsch äwasaten, sent twee Wäaj, woo wie dit äwa kjennen saten. Ieeschte wudd sennen, deent eena däm aundren ut Ieafurcht fa Christus. Ooda een aundra Wajch toom dit äwasaten es, siet eenaundren unjadon ut Ieafurcht fa Christus. Soo, dit es de, wie motten dise Varsch ieescht vestonen, ea wie wieda gonen. Wäajen wan wie seenen, waut de Bibel lieren deit fa Frues, wie aus Mana wudden sajen, kjikj mol, Fru, dit es wäa du saust sennen. Ooda wie see, aus Frues wudden dise Varschen, dit Thema derchläsen en Kapitel 5, un dee wudden sajen, mien Oomkje, wan hee bloos een bät dolla aus dit wia, dan wudd daut väl bäta schaufen. Daut es veleicht werkjlich soo. Oba ons Utsecht, woo wie de Ehe aunseenen doonen, mott omjedreit. Un waut ekj meen met dit es, un waut dise Varsch sajen deit es, wie kjennen nich wieda läsen, ea aus wie 21 vestonen doonen. Un daut es dit. Wan wie befriet sent, ons Ziel saul nich sennen, waut de aundra kaun doonen fa ons. Ons Ziel saul sennen, waut kaun ekj doonen fa mienen Partner? Schekjt junt eena däm aundren ut Ieafurcht fa Christus. Un ekj wudd jleewen, ekj wudd sajen, ekj hab met väle Lied toopjekomen, wan dise Woarheit werkjlich woat aunjenomen, wie wudden 90% von de Trubbel, waut en de Ehe es, wudd daut en een Dach wajchgonen. Foaken wan Menschen nom Prädja foaren, dee doonen äare Partner foaren bekloagen. Jie wudden nich jleewen, waut mien Partner deit. Jie wudden nich jleewen, waut fa een schlajchta Oomkje ekj hab. Jie wudden nich jleewen, waut fa eene Fru ekj hab. Un de Froag, waut ekj emma aunfangen doo, es: Waut fa een Partner best du? Daut mott de Aunfank sennen. Daut mott de Aunfank sennen. Wieda en Filippa Kapitel 2, 3 un 4 sajcht et soo dit: Siet nich no sikj un ieajiezich. Väl mea acht dän Näakjsten hecha aus die selfst. Jie sellen nich bloos no daut kjikjen, waut junt selfst interessieet, oba uk no daut, waut dän Näakjsten interessieet. Een Wajch to sajen, dise Varsch woat ons lieren, wie aus Mana, wie sellen nich interessieet sennen, waut wie wellen. Wie sellen interessieet sennen, waut onse Fru well. Un Frues, jie sellen nich interessieet sennen aun bloos aun waut jie wellen, jie sellen interessieet sennen aun waut dän Näakjsten fälen deit. Wie sellen eenen aundren uk hecha räakjnen aus ons selfst. Ekj jleew, wie motten hia, mank ons Dietsche es et dan leicht, daut wie sajen, wie woaren eenen aundren dootschlonen. Daut meent nich, daut wie werkjlich mea, weinja wieet sent. Daut meent, wie sellen dän aundren mea wieet räakjnen, achten. Un mea nutzen aus wie ons selfst doonen. Un dan, wan wie en ons Ehe nengonen, wie motten väl dolla beduat sennen aun woo Gott en ons Hoat well schaufen, leewa aus woo hee en ons Partner well schaufen. Wan wie wudden sajen, wan miene Fru bloos een bät dolla jeduldich wudd sennen, dan wudd et väl bäta schaufen. Ooda wan mien Maun bloos een bät dolla wudd vetalen, dan wudd et väl bäta schaufen. Ooda wan wie wudden sajen, wan mien Partner wudd nich soo selfish sennen, dan wudd et bäta schaufen. Galata Kapitel 6, de vieede un fefte Varsch sajcht et dit: Lot eenem jieda sienen ieejnen Woakj unjasieekjen un seenen, auf hee doa waut finjt to lowen, un sikj nich aun sienen Noba mäten, wiels een jiedra woat siene ieejne Laust droagen motten. Wan wie dise Varsch läsen doonen, daut wudd et sajen, sienen Noba mäten, ekj wudd sajen, sienen Partner mäten. Un seenen, auf hee doa waut finjt, sikj selfst to lowen un sikj nich aun sienen Partner mäten. Daut es wichtich, waut ons Partner deit. Oba wie sent veauntwuatlich, woo wie läwen, woo wie ons Partner behaundlen doonen. Ekj jleich, waut Gary Thomas sajen deed, hee sajcht, hinja jieda, wan eene Ehe twei gonen deit, daut es nich, daut doa weinich Leew es, daut es, daut de Persoon deit weinich omkjieren. Wan wie moaken ons Hoat too un wie sajen, mien Partner, dee mott endren, dan woat et bäta schaufen. Wan wie nich wellich sent, onsen ieejnen Hoat unjasieekjen un seenen, wua wie kort komen, daut Ehe woat niemols deepa wausen. Latsten Sindach sagen wie, woo de Eenichkjeit, waut wie sellen haben met ons Partner, daut intimate sennen un soo to sajen, noaktich sennen un onen Schäm sennen, daut henjt sikj aun dit. Wäajen wan wie soon Partner sent, waut niemols oajch es, wan wie soone sent, waut goanich op sent toom endren, daut wie bätre Persoonen sent, woo kaun daut sennen, daut ons Partner sikj soo feelen deit, soo safe sennen met ons? Un ekj well haben, daut wie, wäa befriet sent en irjent eene Jemeenschoft, waut wie haben, wan wie dit dreien, wan wie ieescht seenen, wua kom ekj kort? Waut doo ekj goot? Un dan woo kaun ekj buen aun, woo kaun ekj een bätra Partner sennen? Daut es, wan wie en ons Waundel met Jesus Christus wausen doonen, daut wie woaren bätre Partner sennen to onse Ehepartner. Ekj hab foaken jesajcht, daut daut wudd veleicht fein sennen, wan wie twee veschiedne Bibeln hauden. Un ekj Ekj meen nich dit werkjlich. Wan wie twee veschiedne Bibeln hauden, eene wia Bleiw un eene wia Fleeschkjlia. Un dee, waut Bleiw wia, aul de Varschen, waut no Frues räden deeden, dee wieren doa aula rutjenomen, daut Mana bloos wisten, waut see sullen doonen. Un de Bibeln, waut Fleeschkjlia wieren, wieren aul de Varschen rutjenomen, waut to de Mana räden deeden, daut de Frues nuscht aunweeten aun waut de Mana sullen doonen. Daut see kunnen bloos läsen, waut haft Gott fa mie. Daut es nich soo de Bibel es, un daut, ekj meen nich, daut es soo aus de Bibel saul sennen. Oba ekj proow hia een Punkt sea uttodrekjen. Ekj jleew, jie kjennen doa metkomen. Wie sellen nich no sennen, waut mien Partner saul sennen. Wie motten seenen, waut haft Gott fa mie. Soo, dit es dan de Grunt. Un wie woaren dan nu äwagonen fa waut es de Lia. Un näakjsten Sindach woa wie seenen, waut es de Lia fa Mana. Oba vondoag well wie een kjlien bät seenen, waut es Gott sien Plon fa Frues en dise Ehe. En 22 bat 24 sajcht et soo dit: Un jie Frues, siet june Mana soo unjadon, aus jie däm Harn sent. Wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, een Heilaunt to sennen. Un soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo sellen de Frues en aules äare Mana unjadon sennen. Ea wie wieda gonen, ekj well een Dinkj sajen, un daut es, dise Bibelvarschen, dee sent fa Ehe, waut schaufen deit. Un jlikj derch, dise Varschen sent fa jeweenelje Ehe. Oba wan eene Ehe Abuse haft ooda eene Persoon venicht woat un de Maun evil es, dan motten dise Varschen aundasch behaundelt. Oba jlikj derch, dit es waut Gott sien Plon es. Ieeschtlich sajcht hee: Un jie Frues, siet june Mana soo unjadon, aus jie däm Harn sent. Soo, waut meent daut, unjadon sennen? Ieeschtlich, unjadon sennen meent nich unja de Feet sennen. Unjadon meent, daut wie doonen ons unja eene aundre Persoon äare authority saten. Daut es een Dinkj, waut wie wellich doonen. Wie haben een Biespel met wäa Jesus wia. Jesus wia sien Voda unjadon, un hee wia de Reema, wan see am toom Kjriez brinjen deeden, am jekjriezen deeden, hee wia de Reema unjadon. Hee jeef sikj han fa Gott sien Plon. Daut wia nich, daut de Reema Jesus Christus bemoakjen deeden. Hee wort nich bemoakt. Wäajen Jesus Gott es, hee kunn en irjent eene Tiet, wua hee wudd kjennen sajen: "Nu Reema, ekj sie foadich met dit, nu go wajch." Met een kjlienen Finjapuaks, dan wudden de Reema musten aula vegonen. Hee wia Gott, hee es Gott. Oba Jesus deed wellich sikj unjadon moaken fa Gott sien Plon, woo hee ons Rada wudd sennen. Un soo es et uk fa Frues. See doonen doa en wellen, dee doonen entscheiden, daut see äare Mana unjadon woaren sennen. Dan meen ekj, daut wan eene Fru äa Maun unjadon es, daut see jehuarsom es en aule Dinja. Eene Fru es nich äa Maun äa Kjint. Eene Fru es eent, krakjt soo väl wieet en Christus. See sent nich veschieden wieet. Un see sent jlikj aunjeseenen von Gott. Un daut haft uk nich to doonen met, es eene Fru schwaka aus de Maun. Daut haft to doonen met, waut es Gott sien Plon. Un Gott sien Plon es, daut wie daut utläwen doonen, waut Gott sien Väabilt es fa Christus aun de Kjoakj. Christus es de Kopp äwa de Kjoakj. En 1. Korinta Kapitel 11, de dredde Varsch sajcht et soo dit: "Oba ekj mucht, daut jie vestonen, daut Christus de Kopp, daut Haupt, es vom Maun, un de Maun es de Kopp fa de Fru, un Gott es de Kopp fa Christus." Soo, wie seenen hia, daut de Leida, daut es aunjestalt von Gott. Daut haft nuscht to doonen met wäa de Gow haft, daut haft to doonen met waut Gott sien Plon es. En 24 sajcht wieda: "Un soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo sellen de Fru en aules äare Mana unjadon sennen. Unjadon sennen es eene Utsicht, daut es eene Attitude. Daut es eena unjadon sennen, unjastetten un nofoljen. Un dit es wäajen, wie sent eene Kjoakj, wie sajen nich to Jesus, nu motst du dit un dit sennen. Wie sajen nich to Jesus, wie woaren ons eenen Plon moaken. Un wäajen daut es, woo Gott haft daut enjerecht, daut wie soo eene Kjoakj to Jesus sent, wäajen dit Poat es von daut Väabilt, daut es wuarom Frues unjadon sent. Soo, waut meent daut dan, daut eene Fru äa Maun unjadon es? Ekj jleew, doa sent een poa Wäaj, woo see kaun daut doonen. Ieeschtlich, see lat äa Maun leiden. See lat äa Maun leiden. Ekj jleew, dit mott jesajcht woaren, ekj jleew, doa sent väle Frues, waut wudden kjennen trigjstaupen, un soo schwind aus see wudden trigjstaupen, dan wudden äare Mana leiden. Oba wan de Fru aules deit un aules prooft äwatonämen, de Maun, dee steit bloos trigj, hee well nich zank, hee well nich sikj strieden, un lat hee äa daut doonen. Foaken es daut, wan Frues bloos trigjstaupen doonen, dan feelen sikj de Mana sikj frie toom leiden. Un ekj wudd dit gaunz toostonen, wie aus Mana, wie sent noch mau sea proste Leidna. Un wie weeten daut. Ekj jleew, Mana, waut hia sent, wie wudden daut aula toostonen. Wie sent nich emma goode Leidna. Un ons es daut schwoa leiden. Un oba wan wie Rum haben, daut wie kjennen daut proowen, daut meent sea väl toom Maun. Wieda, eene Fru kaun äa Maun unjadon sennen, wan see am unjastetten deit. Daut meent nich, daut see kjeenen Wajch haft, daut see äa, waut see denkjen deit, metdeelen deit. Daut meent, daut wan de Maun de Oppgow haft, toom leiden, un Gott am leiden deit, un wan de Maun un Fru sikj eenich sent un de Maun sajcht: "Nu, dit es waut wie woaren doonen", dan deit see am unjastetten. Leiden es schwoa. Ekj bodat nich, auf du eene Fru best, een Maun best, bie de Oabeit best. Leiden es schwoa. Un wan doa wäa es, waut ons unjastetten deit, dan es Leiden väl leichta. Doa woat mol jesajcht, hinja jieda gooden Maun es eene goode Fru. Eene Fru, waut äa Maun unjastetten deit, daut hee kaun met Krauft un Sechaheit leiden. Un een Wajch, woo eene Fru kaun äa Maun unjadon sennen, es daut see kaun am ermootjen toom bäta doonen. Ekj wudd sajen, ekj wudd mau haulf dän Maun sennen, waut ekj sie, onen wan Christina mie nich haud ermootjen. Doa sent Tieden, wua ekj onmootich sie jewast, un see haft mie kunt Moot toospräakjen. Un wie kjennen aus Mana väl mea doonen, wan ons woat Moot jemoakt. Wan wie weeten, doa es aun onse rajchte Sied, doa es eene Fru, waut ons aunschieren deit. Waut sajcht: "Du kaust dit doonen, un ekj jleew en die." Un dan, wan Mana Fäla moaken doonen un see iernstlich wellen noch eemol proowen. Eene Fru kaun äa Maun unjadon sennen, wan see am unjastetten doonen, noch eemol proowen. Oba ekj jleew, een Wajch, woo eene Fru kaun äa Maun werkjlich unjadon sennen, waut een grooten Unjascheet moaken deit, es wan eene Fru fa äare Kjinja äa Maun unjadon es. Wan eene Fru woat emma jäajen äa Maun räden, fa de Kjinja, waut fa een Bilt woaren de Kjinja von dän Maun haben? Oba wan see woat äa Maun oppbuen, un unjadon sennen, un unjastetten, de Kjinja woaren äa Voda krakjt soo aunseenen. Un wie aus Mana, wie feelen ons daut goanich wieet. Wäajen wie seenen, waut Fäla wie haben jemoakt. Oba wan onse Frues ons ieren doonen fa de Kjinja, daut moakt een grooten Unjascheet. Un daut brinjt ons no de tweede Poat. De Frues sellen äa Maun unjadon sennen. Un de tweede Poat es, de Frues sellen äare Mana achten ooda respekten. Un ieren es noch een Wajch, om daut to sajen. En Efeesa Kapitel 5, de 33. Varsch sajcht et dit: "Oba aulemol de Mana sellen äare Frues soo goot sennen aus junt selfst, un de Frues sellen soo sorjen, daut see äare Mana achten." Soo, waut es de Unjascheet tweschen unjadonen sennen un achten. Ekj jleew, daut es nich een sea groota Unjascheet, oba daut haft to doonen met woo wie eenen aundren aunseenen doonen. Een Maun kaun daut feelen, wan siene Fru am nich ieren deit ooda respakjten deit. Un daut haft to doonen met waut em Hoat es. Un ekj woa daut uk gaunz toostonen, soo aus ekj ieescht säd, daut väle Mana haben eene schwoare Tiet, leiden, un soone Mana sennen, waut daut wieet sent, toom ieren. Oba ekj well junt Frues ermootjen. Wan jie june Mana ieren doonen, wan jie an achten doonen, wan jie an Moot moaken doonen, jie doonen daut nich bloos fa june Mana, jie doonen daut aus een Ministry fa Gott. Ekj jleew, doa woaren väle Frues em Himmel sennen, waut woaren een grooten Loon kjrieen von Gott, woo see han äare Mana kunt achten, wan äare Mana daut uk nich wieet wieren. Oba ekj wudd sajen noch een Dinkj. Väle von junt Frues han een sea gooden Maun befriet. Gott haft junt een Maun jeschenkt, waut leeftolich es, waut halplich es, waut schwoa schaufen deit, waut die Leew wiesen deit. Un soon Maun oppbuen derch ieren es de jratste Wajch, woo jie kjennen am deenen. Dankscheen sajen, am ermootjen, am daut sajen, woo väl jie am räakjnen doonen. Un dit woat foaken jedonen, nich bloos met Wieed, oba woo Frues läwen. Un ekj jleich, woo 1. Petrus Kapitel 3, 1 un 2, daut sajcht soo steit: Krakjt soo, jie Frues, siet june Mana unjadon, daut soone, dee noch nich aun Gott sien Wuat horchen wellen, onen väl to sajen, kjennen jewonnen woaren, wan see äare Frues äare reine, aunstendje Waundel seenen. Daut es nich bloos derch Wieed, woo Frues äare Mana wiesen doonen, daut see unjadon sent un daut see an achten doonen. Daut haft to doonen met woo see läwen. Soo sent doa dan Wäaj, woo Frues kjennen äare Mana ieren. Wan jie wellen jun Maun, Frues, wan jie wellen jun Maun moaken feelen, daut hee special es, näakjstet Mol jie doa enne Grupp toopkomen deit, doo jun Maun mol ieren ver de aundre, waut doa sent. Jun Maun, dee woat meist nich jlikj gonen kjennen. Wan doa Jast aunkomen doonen un jie woaren jun Maun achten un goot von am räden. Jie woaren seenen, woo daut Unjahoolen, de conversation, daut woat romdreien, daut et positiv es. Wan wie nich aum eenen aundren woaren dolranen un leewa goot von eenen aundren räden, woo een groota Unjascheet moakt daut nich? Un dan, ekj jleew, noch een Wajch, woo wie kjennen, daut Partnasch, es wie woaren eenen aundren ieren, daut wie sajen: Dankscheen. Un wan een Maun, un ekj woa näakjsten Sindach selfst jetzt sajen, no Mana. Wan Jesus Frues seenen, un denkjt, waut jun Maun deit, waut goot es, siet niemols bleed met Dankscheen sajen. Wan jie seenen, jun Maun eene schwoare Tiet derchgonen deit, siet niemols bleed met dee unjastetten un ermootjen. Un waut es et dan, waut unjadon es, es nich? Ekj jleew, woo daut kaun sikj dreien, daut et nich Ea es, es wan eene Fru jeit om met äa Maun en siene Wajch, waut bewiesen deit, daut de Fru denkjt, de Maun es bloos noch een Kjint. Wan eene Fru no eenen Maun räden deit, soo aus hee nuscht bäta es aus de Kjinja, de Maun, dee feelt sikj dan, aus hee nuscht wieet. Un jeweenlich, Mana, waut feelen sikj, see sent nuscht wieet, dee woaren stell sennen. Un waut es daut, daut eene Fru well von äa Maun? See well vetalen. Un daut es gaunz mäajlich, daut wan dien Maun nich vetalen deit, nuscht sajen deit, daut meent meist emma, daut hee feelt sikj nich jeieet. Soo, ekj weet nich, du kjanst dien Maun väl bäta aus irjent eena deit. Siet am unjadon. Siet am respectful. Un doo am ieren en soone Wajch, daut hee kaun frie sennen, hee kaun oppjebut sennen, hee kaun ermoot sennen, toom de Leida sennen, waut Gott am aunroopen deed toom sennen. Ekj well vondoag schluten met ons halpen wada denkjen. Ekj hop, daut jie Mana haben dise gaunze Bootschoft, daut tweede Poat, nich mol jehieet. Ekj well nich haben, daut jie nu no Hus foaren sellen un sajen: "Du weetst, waut Pastor Quentin säd, du saust mol enjedonen sennen." Jie Mana, jie horchen bloos fa daut ieeschte Poat. Wie haben ons een kjlien bät, wie moaken Spos. Oba wan wie seenen, woo kjenn wie de Partner sennen, waut Gott well haben, wie sellen sennen. Wan wie nich ut sennen, daut wie ons Partner endren doonen, wan wie leewa seenen, waut haft Gott fa mie to doonen? Un Frues, ekj well junt vondoag Homework jäwen. See, woo jie kjennen jun Maun ieren dise Wäakj. Dankscheen sennen, am oppbuen, am ermootjen, daut hee kaun de Leida sennen, waut Gott well haben, hee saul sennen. Lot ons schluten met Jebäd. Jesus em Himmel, wie sent froo, wie kjennen toopkomen. Wie sent dankboa fa de Ehe, waut väle von ons haben. Gott, ekj bäd, daut du woascht vondoag ons halpen, daut wie woaren nich bloos seenen, wua ons Partner kort komen deit, oba wie woaren väl leewa seenen, woo wie kjennen wausen. Un Gott, ekj bäd vondoag, ekj weet, doa sent Frues, waut dit woaren horchen ooda horchen doonen, waut nich en eene goode Ehe sent. Un dise Wieed, dee sent veleicht schwoa toom aunnämen un vestonen, woo daut mäajlich es. Un Gott, ekj bäd, daut du woascht dicht bie no soone Frues sennen vondoag. Daut see woaren kjennen en Weisheit rajcht omgonen met äare Mana. Un Gott, wan wie dit rajcht vestonen doonen, wie seenen, woo wie aus eene Kjoakj die unjadonen sellen sennen. Un Jesus Christus, wie wellen vondoag wada sennen. Wie aus eene Kjoakj, wie wellen die unjadonen sennen. Jesus Christus, wie froagen vondoag, daut du woascht ons leiden. Daut wie aus eene Kjoakj woaren diene Brut sennen, waut väl Ea brinjen deit to die. Un wie bäden aul dit en Jesus sienen Nomen. Amen.